Tshini kuba lo he utata lapha nditheni xa ungaqoqozi. Hayi bo babes. Hayi. Uyandikhumbulile mntwana. Yho bendisiva oko ndijonge ifowuni utata lapha hayi mntakabawo. Yeah. Gqibele kudala ubhale imeseji. Xolo ke mntwana. Hayibo. Ninjani imini yakho sithando sam? Oh, mina mbingabhizanga kodwa ke ibimandi. Imandi. Yeah, but ke ndisalantuka uIsaac umile pha phandle man. Ndileqa nje yena man simkhaphe because yamazi mos. I understand your issue. Isaac. Yeah. Okay. Yebo, nakho ukutya. Sohamba nangoku. Yeah, sendileqa kuze ulantuka uIsaac pha uyandibisa. Yeah, zokubiza utya kambuya. Yho. U-Isaac lungakutyisi? No kaloku akakwazi yena apha elokishini so ezama ukumsusa nje aphume apha elokishini then ke ngoku uyaqonda mos. Esa silamba ushiye phaa. Sihlala phaa sinahengaphi? Tshini Yabhaka, ugcwalisa ibhedi sawulala phi? Ya, ke ikawusi ezilunga, ikawusi ezithanda ezizibhedi. Hayi, kotshona ilanga lithetha. Laa jezi ubuyishiye phaa luyishiyela bani? Mhlawumbi uzaleqa lubheke ekhitshini hayi sawukhubeka kuzo. Wethu, khoza izapha. Laa ntombazana okumeleyo ngapha ngaseshophu ithi into yenu. Ngoba kaloku ndivama yebo yebo. Futhi. Eyiphi ke ngoku into? Nantsi inxibe isilove esiblue. Oh. Utsho ulantuko. Utsho uZizipho. Andimazi zihamba ngawo. Hayi tshomi yam uZizipho, uZizipho ndimazi like noba ne-5 years. Hayi tshomi yam leyana. Hayi ibingekho nix. Ndimjobe ndimjonga nje. Yinto lesonelisayo ke ngoku umhage ngoba kaloku uyambamba bamba. Hi mntakabawo uyasondela. Uyasondelisa butshomi. Hayi yazi into kaloku ngxaki ulantuko uZizipho le-boyfriend yakhe le ohlukene naye so bendiqonda uba mandinantsike bona laa nto ndiyamthuthuzele so bendingekho nix ayikho nto isidibanisayo shame nyhani. Hayi andiyazi ubunyani bayo, andinawuyazi ubunyani bayo. Tu. But iyawuvela yona. Hayi nyhani babe but ke hayi besingenzi into shem hayi phofu ke naye nexesha selilate ngoku hayi sisendimyeka ahambe mani noIsaac mani yabo. Noba umyekile noba umyekanga kuwe yonke loo nto leyo. Hayi akakho ngxaki hayi sesendisitya manje sihlala phaa phantsi. Hlala mntu wam, ungahlala utye andikwazi kade ubusiyaphi. Yho.